valijad ja kandidaadid Riigikogusse. Keila vallas meil üks seltsing, kes otsustas korraldada sellise debati. Rahvas on tulnud nii siitpoolt lahti, sealtpoolt metsa ja linnast ja maalt igalt poolt. Ja seekord, nagu te näete, meil on võimalus kõike seda üles võtta linti peale ja selle me paneme YouTube'i ja esitame ka ERR-ile, et tulevikus on võimalik ka teistel näha, kellel ei ole aega ja mahti siia koha peale tulla. Nii, kohal on siis erakonnad, nagu te näete, neid on kokku 8 ja kõik nad kandideerivad meie Harjumaal. Me püüdsime isegi nii, et oleks Lääne-Harjumaal ja isegi nii, et oleks Keila piirkonnast, ütleme nii. Ja teie ees on siis vaprad mehed, naised, kes on valmis olema teie esindajad Riigikogus ja teil on võimalus nüüd teha oma otsus, kelle poolt oma hääle langetate. Ja meie moderaatoriks on Aadu Lobjakas ja tema peabki kogu protsessi. Ma arvan, et mu hääl kannab ka. Kui ei kanna, siis öeldaks. Ega ma endal mingit sellist suurt erirolli ei näe. Ma olen rohkem püüan olla pallikohtunik, et palju oleks mängus. Ilmselgelt manitasin Harjumaa kui ringkond on äärmiselt tähtis ja siin jooksevad kokku need linna ja maa keskuse ja serva probleemid väga markantselt ja kas või ka selle läbi, et siin suurem osa parteidest paneb välja oma peaministri kandidaadid ja selle debati, ma arvan, üks põhiline väljakutse saabki olema hoida sellist mõistlikku tasakaalu üldise ja väga konkreetse vahel siis Eesti peaministri tasandi ja selle kohaliku tasandi vahel, millest on palutud ka rääkida siin esimeses ettevastavas kõikide parteide esindajad väga konkreetsed küsimused. Ja mul vastutas muud plaani järgi või anda järjest sõna ja vaadata kella siis väga karmilt, et 8 erakonda, kui te kõik teete nii nagu peab, siis juba see ise arvandalistlikult võtab aega üks 45 minutit, mis ei ole kerge töö, et mida konkreetsemalt, kiiremalt, lööbumalt ja selgemalt te räägite, ma arvan, seda parem meile kõigile. Ma arvan, et ma siis alustaksin kohe siitsamast nii nagu lauad on, et ei oleks mingisugust favoritismi. Juhtub nii, et kõige parem minu poolt ja teie poolt kui vanema käel on istuma rohelised. Palun teie 8 panen. 8 on liiga palju. 8 on liiga palju. 5 ma arvan. Ei. 3 minutit. Uskuge mind, see läheb hullu majaks, me oleme siin ikka käinud. 3 minutit igal üle. Demokraatia töö. 3 minutit. Sest on küll ja veel. Sest inimene räägib ikkagi asjad. Kas ma hakkan nüüd küsimustele kõigepealt siis või? Soovitavalt vastata küsimustele, aga loomulikult on teie võimalus anda idee sellest, mida te tahate teha. Küsimused on orientatsiooniks ja parem on nendest alustada. Okei, võib-olla ma alustan siis. Olen Andres Tinna, olen mina Roheliste erakonna aseesimees, ise ma kandideerin küll Tallinnas, aga kuna mul on suvekodu siin samas Lohusalus, seetõttu olen ma siin kohal, et ma kandidaadid, kes on nagu siit piirkonnad või mingid lihtsalt. Ja Andres Meesak kandideerib siis siin piirkonnas. Nüüd on teemad, millest siis rohelised tahavad rääkida nendel valimistel. Kõige olulisemaks teemaks me peame seda, et Eestis elab jätkuvalt 100 000 inimest absoluutses vaesuses. Nende hulgas on 35 000 last. Need on inimesed, kelle sissetulek antud hetkel on kuskil ühe inimese kohta vähem kui 210 eurot kuus. Ehk siis vähem alla seda arvestust, mis on vähem normaalseks ära elamiseks, et osta endale riideid, oleks katus pea kohal ja süüa saaks.
Selle jaoks on vaja meie seisukohalt riigieelarve ümber mängida. Suurusjärgus on seda umbes 100 miljonit eurot. Välja on selle arvestanud Tallinna Ülikooli professor Leping. Nii, siis on meil, kui me räägime siin nüüd, üks küsimus oli, mis puudutas, esimene küsimus, mis puudutab seda mingifarmi, siis antud hetkel me jagame täiesti loomakaitseorganisatsiooni looma seisukohta, et vähemasti 10 aasta jooksul peaks metsloomade piinamine Eestis lõppema. Minu teadvist ainus on erakondades eraldi seisukohta, mis otsid tõesti lood. Ja mõte on siis selles, et mink on loom, kellel on vaja elulist keskkonda ja ta elab veekogude ääres. Ja praegu tegelikult loomakaitseseadust puudub nii tuknimisvõimalus kui ka varjumisvõimalus. Ja rääkimata sellest, näiteks Šveitsis ei ole ja Itaalias ei ole ka mingifarme, seetõttu, et seal on näiteks nõutud ujumisvõimalus minkidele. Nii et see on puhtal kujul loomade piinamine ja selle alusel peakski selle tegevuse lõpetama. Kõik muud asjad, et kas häirib juba inimesi ja veel on olemas seadustega, et kajakad peetakse ka näiteks metsloomaks ja öeldakse, et kasvatades loomi ei tohi see omada kokkupuudet metsloomadega, siis näiteks ütleme, et kajakad ei tohiks ka pääseda sinna farmi, aga see on juba kõik teisejärguline. Kõige olulisem selle seisukoht on see, et loomade piinamine peab lõppema. Siis on meil... ei jõua midagi rääkida. Et mis me veel siis, otsedemokraatiat väga tahaks sisse viia. See on nagu Šveitsis, ehk siis mõte on selles, et ka valimiste vahelisel ajal saaksid inimesed sekkuda riigipoliitikasse juhul, kui see neile ei meeldi läbi referendumile, mida me praegu rakendame. Eesti sotsiaaldemokraat. Kas mõlemale küsimusele tuleks vastata? Ausalt, teie enda, teie hinnang olukorda saalis, kas on teie parem? 3 minutit. Tervist, minu nimi on Liisa Virman, Sotsiaaldemokraatliku erakonna Riigikogu kandidaat Harju ja Raplamaal. Ise elan vastas. Ma siis alustan sellest teisest küsimusest. See teine küsimus on siis 3 programmilist seisukohta, mille osas te koalitsioonilepingus ilmselt järeleandmiseid ei tee. See oli huvitavalt esitatud küsimus, et läbirääkimisstrateegia tavaliselt ei näe ette seda, et see läheb läbirääkimistele seisukohaga, et mina mingisuguseid järeleandmiseid. Aga võin välja tuua siinkohal meie jaoks 3 kõige olulisemat punkti, mis on siis prioriteedid läbirääkimistel. Kõige olulisemaks peame me ise muutusi siis lastetoetuse süsteemis. 1. jaanuaril tõsteti juba lastetoetusi sotsiaaldemokraatide siis eestvedamisel, kuid me leiame, et see ei ole piisav ja me soovime lastetoetusi tõsta jätkuvalt. Teine teema on siis SKT või õigemini kaitsekulutuste siis mahu säilimine. Ja kolmandaks meie jaoks väga oluliseks teemaks on alampalga tõus ennaktempos. Siiamaani on ta tõusnud viimastel aastatel kuskil 10% aastas. Me leiame, et see ei ole selgelt piisav ja selle tõttu me soovime võtta siis suurema rolli alampalga läbirääkimistel töötajate ja tööandjate vahel, võimaldades siis selle alampalga tõusu järgmise 4 aasta jooksul kuni 800 euroni, see teeb siis 20% aastas. Tervist! Minu nimi on Eveli Kurre ja kandideerin samuti sotsiaaldemokraatidega. Ei ole ma üldse Lääne-Harjumaa inimene, olen hoopis Ida-Harjumaalt, Anija vallast ja kandideerin esimest korda. Kandideerima tegelikult ajendas mind just nimelt see, et kuna ma olen Harjumaa äärealalt pärit, et siis rohkem tuua kuuldavaks väikekohtade häält ja rohkem säilitada teenuseid, töökohti, kvaliteetset elukeskkonda ka väljaspool Tallinnat ja Tallinna kuldset ringi, mis tihtipeale võib tunduda, et Eesti riik justkui lõpebki kuskil Tallinna ümbruses ära. Mis puudutab nüüd
seda esimest küsimust, mis on esitatud karusloomafarmide kohta, siis nagu hea kolleegid mainisid, on sotsiaaldemokraadid kindlasti ka seda meelt, et karusloomafarmid sellisel kujul tuleb keelustada, samamoodi, et ülemineku ajaks on umbes 10 aastat. Ja jah. Järgmisena on siis sõna Reformierakonna. Tere, head saalisolijad. On meil täna siin saalis viimaseid nädalaid keegi linnapea Enno Hels, kes laste abiga saab Riigikogu liikmeks ja mina olen täna Riigikogu liige Kalev Lindro, tõesti ka järgmises korras. Nüüd, kui minna siis alustada kohalikust küsimusest ehk Karjaküla karusloomakasvatusest, siis erakonnale, kes toetab ettevõtlust, meil on mitte mingit takistusi selle jätkamiseks, juhul kõik tingimused on täidetud. Olen kohtunud Põllumajandusministeeriumi esindajatega, olen kohtunud Keskkonnaministeeriumi esindajatega, mitte mingisugused vastuväited ei ole, kõik nõuded on täidetud ja loom peetakse täiesti nii, nagu nõud ette näevad. Olen külastanud ka seda farmi ja see juht, millest sa räägid, et ei ole peitumiskohti ja kajakad endad, see ei vasta tõele. Loomadel puurid, tingimused ja see on nüüd sissejuhatavaks esimene küsimusele ja me ei pea õigeks seda, et võtame kogu üle Eesti ära ligi 200 inimesel töökohad, pered, kes täna teevad sellist tööd, mis ei vaja toetust, rotatsioone, saavad iseenda väga hästi hakkama. See selleks. Järgmine küsimus rääkida, et mis on meie programmilised seisukohad, siis loomulikult 3 põhilist asja, millest me seisame, on see, et meie julgeolekuolukord oleks tagatud, et meie panustamine riigikaitsesse oleks tänasel tasemel. Teiseks, me kindlasti oleme seda meelt, et meie inimestel peab olema minema paremini. Oleme rääkinud ettevõtjatega, siis ettevõtjate kõige suurem mure on täna see, et tööjõumaksud on liiga kõrged. Meie erakonna eesmärgiks on langetada tööjõumakse, lubame selle ära. Ja loomulikult kolmandaks, ühtegi sammu pole mõtet teha siis, kui meie riik ei säiliks, kui ei sünni piisavalt lapsi ja seepärast me lubame seda, et alates 3. lapsest tõstame lastetoetuse 300 € kuus juba aasta 2016. Aitäh! Me lähme kohe sujuvalt üle Rahva Ühtsuserakonna juurde. Palun. Tere! Minu nimi on Raimo Kägu. Ma olen roheline, tõsi küll mitte vaadetelt, aga parteilisest tööst. Olen õpetaja haridusega ja loodan, et see, kui ma kandideerin, võib-olla lisab kaalu ja võib-olla mõistus ka tänasele juhtkonnale juhul, kui ma satun Toompeale. Me tegime erakonda ja põhjuseks olid väga väiksed lihtsad põhjused see, et me ei näinud, et täna valitsejad valitseksid ausalt ja läbipaistvad selles mõttes, et nad endale võtavad suured palgad ja koondavad suure ametnikkonna armee ja altpoolt koondatakse kõik nii palju jõutakse. Me ei pea õigeks, et on olemas Riigikogus nii palju inimesi ja me ei pea õigeks, on nii palju ministeeriume ja ministreid ja me oleme täiesti veendunud, et seda saaks 2 korda vähema arvu inimestega teha, kuid võib-olla mitte 1 aastaga, vaid vähemalt 4-5 aastaga on see võimalik nii kaugele viia. Teiseks on see, et kui me räägime kogu aeg või on räägitud, et hulk raha Eestist läheb nagu meie sõjapidamisele ja kaitsekulutustele, siis ma saan aru, et see on läinud täiesti valesti senini, sest kuidas saab midagi kaitsta, kui ei ole mingit joont. Kui siiamaani ei ole piiri ja seda piiri alles täna raagatakse ja puhastatakse metsa, tähendab seda, et senine on teinud täiesti hullus riigi automaatide või kahurite ostmiseks, sest kui ei ole piiri, ei ole võimalik midagi valvata, lisam veel juurde, kui täna tehakse piiri või võetakse puid maha Vene piirilt ja Läti piiri vastu ütleme, et ei kaitse meid keegi, siis ma tahan öelda seda, et see on ka konstitutsiooni vastane. Ja minu kõrval on Andrei Sošov, kes räägib endast ise. Praegu rääks palju ära. Ütleme, noor erakond, lubadusi on raske anda. Kõike, mida me lubame, ka teeme. Lisaks julgeolekul on ka tervis väga tähtis, sest et meie tervishoiupoliitika on suht kehvas seisus.
jah, ma ütlen, et andke võimalus, näete tegusid. Valitsevad parteid lubavad, aga neil on võimalus ka praegu midagi ära teha, et siis nad saaksid teha, me saame praegu ainult lubada ja loota tegema. Edasi siis lähme Isamaa ja Soovik Liidu IRL-i. Aitäh, Aivar Riisalu. Kohalik Keila vald, Nahkjala küla, Nurgi talu. Kasvatan natuke hobuseid, seal olen maamajandusega nüüd tõsiselt sina peale saanud, mulle siin väga meeldib elada. Isamaa Res Publica Liidu 3 või võib-olla mõned seisukohad, milles me ei tahaks järeleandmisi teha, on kindlasti riigikaitsekulud. 2,05% täna on liiga vähe, aga kui see on konsensuslik otsus, siis me lepime sellega. Kindlasti on meie jaoks tähtis maksureformi läbiviimine. Teile kõigile on teada meie madalapalgaliste tulumaksuvabastuse ettepanek, mis oleks mõistlik. Kindlasti on meie jaoks olulised lapsed ja kindlasti on meie jaoks oluline riigireform, mille sisse võiks tinglikult kirjutada siis ka tegelikult kohalike omavalitsuste rekonstrueerimise, ehk siis nagu öeldakse selle reformi ka. Ma leian, et lihtne näide on see, et me oleme hetkel piirkonnas, mille pealinn võiks olla Keila ja kõik need vallad siin ümber võiks tegelikult olla mõistlikult Keilaga ühendatud. Meil on päris head ühendused, me saaksime siin päris kenasti hakkama. Ehk see oleks mõistlik. Ja ütleme siis nii, et ma olen kindlasti inimene, kes ei taha väga palju selliseid moosiseid lubadusi anda, et rohkem olen proovinud elus ettevõtjana olla tegutseja, aga mul on kaasast kena daam, kes tutvustab ennast ise. Tegelikult on Aivar minu kaasas, mina olen Katri Tillemann, tulin Keila valda toimetama kohe peale ülikooli, nüüd juba kaugelt üle 10 aasta Keila valla ja Lääne-Harju elu arendamisega seotud. Minu ülesanne on teid valgustada selles küsimuses, mida me arvame karusloomakasvatusest. Üldisemas plaanis me leiame, et ühe ettevõtlusvaldkonna kitsendamine riiklike regulatsioonidega ei ole mõistlik. Olukorras, kus me jätkuvalt sööme šnitslit ja käime nahksaabastega, oleks ka ta teatud mõttes silmakirjalik. Aga Aivar juba mainis riigireformi. Sellised küsimused, mis nii otseselt puudutavad kogukonna elu, peaks olema otsustatud nende lähedal, ehk siis omavalitsustasandil. Tänased omavalitsused seda ei suuda. Jah, me arvame, et riigireformi osa peab olema omavalitsusreform, aga mitte piiride joonistamine, vaid see, et omavalitsustel tekib maksupoliitiline huvi ettevõtluskeskkonda edendada ja neil tekivad sellega kompetentsid. Sellisel juhul saaks see suur võimas Lääne-Harju omavalitsus ise koos kogukonnaga läbi kaaluda otsustada, kas kajakad, invasiivsed võõrliigid, müra häiritud asulakeskkond või siis töökohad ja see otsus sünnib ja kui otsustatakse sulgeda, siis saab omavalitsus täiendõppe, ümberõppe kaudu, ettevõtluskeskkonna elavdamise kaudu tuua sinna sellist ettevõtlust, mis kas või Karjaküla muudaks armsaks väikseks maaliseks asulaks, kus on kõigil mõnus elada ja töötada. Aitäh! Järgmine on Eesti Keskerakond, Villi Peta. Tere õhtust teile kõigile! Esindan täna Keskerakonda, nimi on Ago Okser. Olen seotud selle kandiga väga tihedalt, lapsepõlvest saadik. Elan siinsamas lähedal Lohusalu külas, tean ühesõnaga, mis on kohalikud mured. Olen väga tean ka seda, mis on Keila linna muredest ja kuidas neid lahendada. Et nagu siin oli juttu, et kui on suured ja tugevad omavalitsused, et siin suudavad paremini kõiki oma probleeme lahendada. Aga tuleme järjekorras selle kohta, et küsimus oli see, et kuidas ma suhtun sellesse, et kas karusloomakasvatus võiks Eestis olla, kui paneme need kõik asjad kinni. Mina leian samamoodi, et see on üks ettevõtlusvorme, see on samamoodi võrrelda, kui on siiakasvatus, on kanakasvatus, on jaanalinde kasvatatakse, kusjuures jah, kanad kasvatatakse ka puurides, aga nad vabalt ei ole, siin on ka kaasaegses laudasid ka väga piiratud liikumisega, ütleme, et kui meie piimaandjad emad on ka kaasaegsetes farmides, ega nad väga palju liikuda ei saa, oleme küll pidamise viisist, aga natuke oleme põllumajandust õppinud. Et siis peaks täielikult taimetoidu peale minema, aga see ei ole tervislik ja ma leian, et inimesed peaksid ikka täisväärtuslikku toitu sööma ja samamoodi me ei saa kedagi diskrimineerima hakata. Siis asi on see, et kuidas keskkonnale mõjub. Keskkonna mõjusi loomulikult, ühesõnaga, kui ei täideta neid norme, mis on ette nähtud, keskkonnanõudeid,
siis loomulikult ta ei saa edasi kesta, aga see on samamoodi kõikide farmide osas, ega siis karusloomakasvatus ei ole eriline. Samamoodi on ka väga suured probleemid seafarmidega, kus on väga tõsised nõuded. Aga ma leian, et kumb on parem, kas me siis naturaalset nahka või karusnahka meie kaasad ja kannavad, et oleks neil talvel soe meie põhjakliimas, või ka leiame seda, et pumpame maa seest naftat, mis hakkab mingi aja pärast lõpukorda saama ja siis sellest teeme mingist sünteetilist karusnahka, et pump on tegelikult inimsõbralikum. Mina toetan igal juhul, kui kõik normid on täidetud, siis kõik ettevõtlusvormid peaksid olema vaba toimima, et riiklikult neid ei saa diskrimineerida. Nii, mina räägin siis nii palju veel sõnaga, see oli nii aktuaalne teema, ma ei saanud sõnaga võtta olla, et kõigepealt ma tutvustan oma kaaslaste sõna, kes mul täna kaasas on Indrek Uuemaa. Et ta päristas, aga Lääne-Harjust ei ole, ta on Rae vallast ja kõike, mis puudutab haridusteemasid, siis ta oskab täpsemalt rääkida, ta on Vaida kooli direktor. Nii, aga räägin siis paari sõnaga see, mis meil on siis programmilise asjades. Läbi, ootan. See on igal poliitiline otsus. Nüüd meil on siis Vabaerakonna. Tere õhtust, Aimar Altosaar on minu nimi. Kõigepealt, kui küsida, mis teha, kui on otsustatud karuslooma kasvatus Eestis likvideerida, siis tuleb loomulikult vaadata kõigepealt rahakotti. Et need likvideerimiskatsed on ka tehtud mujal, on alati räägitud palju Hollandist, aga seal on see kindlasti pidurdunud, sest kahjunõue on 3,2 miljardit eurot. Eestis oleks see ilmselt nagu väiksem, aga kas on mõtet? Ja argumendid, miks karusloomakasvatus, täiesti tavaline loomakasvatusharu, täiesti tavaline, eriti Põhjamaadele sobilik haru, täiesti tavaline roheline valdkond, sest et karusloomnahk on kahtlemata palju ökoloogilisem kui sünteetiline materjal ja mida tuleks ka silmas pidada, et see on üks osa loomulikust põllumajandustsüklist, sest et mida me teeme, mida karusloomad söövad, vabadage, kui te juba kõik sellest räägite. Nad söövad ju teiste loomakasvatusvaldkonna jäätmeid, 10 000 tonni aastas. Kui neid ei oleks karusloomadele sööta, siis tuleks need kuidagi ära põletada. Kas on keskkonnasõbralik tegu? Väga kahtlen. Nii et kui Eesti valitsus siis otsustab seda teha, siis ma arvan, et see on arutamise tulemus 50 miljonit, 100 miljonit, pluss siis tuleb loomulikult kulutada ka selle peale, et need inimesed, kes siis jäävad tööta, need tuleb välja õpetada ja päris palju probleeme. Palun. Tervist, olen Artur Talvik, Vabaerakonna Harju ja Raplamaa esinumber Ida-Harjust, Kuusalu vallast. Meie põhilised suunad on ennekõike poliitilise kultuuri muutmine Eestis. Põhimõtteliselt võib öelda riigi lahti parteistamine ja kogu valitsemise mõttelaadi muutus, ka riigi bürokraatiast vabastamine ja inimkeskse poliitika sisseviimine. Teine oluline printsiip, mille eest me tahame väga seista, on võimu detsentraliseerimine ja subsidiaarsusprintsiibi jõuline rakendamine, ehk siis otsused tuleb teha otsuseid puudutavatele inimestele kõige lähemalt. Ja kolmas kindlasti oluline printsiip on väikeettevõtluse ees seismine ja mitte ainult sõnades, vaid ka tegudes, ehk otsida võimalusi soodustuste tegemiseks väikeettevõtlust viljelejatele ja siis inimestele. Lühidalt kõik, aitäh. Viimasena täna on meil Eesti Konservatiivne Rahvaerakond. Tere kõigile, mina olen Henn Põlluaas, Saue linnapea ja EKRE Harju ja Raplamaa esinumber. Elan Sauel, aga siit samast kilomeeter maad on mul suvila, nii et olen ka selle kandiga kenasti seotud.
Kui siin rääkida 3 programmilisest seisukohast, siis on tegelikult ääretult raske välja tuua 3 punkti ainult, sest loomulikult me sooviksime, et võimalikult palju meie seisukohtadest ja põhimõtetest läheks koalitsioonileppesse sisse ja kindlasti seda sooviksid ka kõik meie valijad. Ja seda enam on raske 3 välja öelda, et meil on 5 eri valdkonda ja tahaks, et vähemalt siis igast 5 valdkonnast 1 jääks sisse. Aga kui nüüd rääkida nendest lähemalt, siis põhiküsimus on ikkagi, ütleme, Eesti majandus, demograafia ja demokraatia küsimused. Eesti ei arene ja ei lähe elu paremaks, kui me majandust, rahvuslikku ettevõtlust ja põllumajandust ei arenda. Selleks peaks ühe sammuna alandama käibemaksu 10%. Inimestele jääb oluliselt palju rohkem raha kätte, see elandab majandust, nende ostujõud tõuseb, ettevõtete käive kasvab ja nii edasi. 1200 eurot jääks inimestel keskmise palga juures aastas kätte. Tuleks siis vähendada sellega koos siis bürokraatiat ja muid piiranguid. Sündivuse tõstmiseks tuleb meie ettepaneku järgi siis vähendada noorperedel iga lapse sünniga 25% kodulaenust ja lisaks selleks premeerida neid 5% tulumaksu soodustusega. Ja demokratiseerimisprotsessi algatuseks tuleks muuta valimisseadust Eestis, et kõik kandidaadid saaksid sisse omaenda häältega, mitte nii, et valite Jürit ja sisse saab Jaan. See oleks esimene asi. Aga nüüd ma tutvustaks siis oma kolleegile, annaks sõna teise punkti või esimese punkti jaoks. Õhtut. Mina olen Olav Kruus Saue vallast Laagrist. Lisaks Saue valla tegutsemisele volikogus 8 aastat olen tööalaselt või projektialaselt olnud seotud ka erinevate Lääne-Harju muude piirkondadega nagu Saue linn ja Paldiski. Aga üks aspekt kiiresti sisse rohelistele, et mink ei ole metsloom Eestis, mink on sisse toodud loom ja Ameerikast ja teadupoolest looduskaitsjad pigem võitlevad sellest, et Euroopa naarid. Ja seda teemat hetkel edasi jätkan, nüüd mis siis järgneb on, ma arvan, see, mida ootate teie kuulajate rohkem, siis küsimused ja vastused. Mul on siin juba mitu kirjalik küsimust, minu esimene ülesanne öelda, et kes ei taha rääkida suulisel moel, võib seal taga laua ääres kirjutada enda küsimuse paberile, panna sinna kasti ja karti, see jõuab minuni. Nii palju ma tahan öelda, et ma ei kavatse enda moderaatori privileegi, et see on väga kurjalt kasutada, ise küsima ei hakka. Mul on küll paar mõtet tekkinud, aga ma üritan need mõtted kirjas öelda teile, et võib-olla saaksite natukene enda mõtted organiseerida, valmistada ette enda küsimusi. Üks on see, mis huvitas vaadata oli, milline tasakaal on parteidel selle vahel, mis on väga konkreetselt kohalik, ehk siis mingi kasvandus ja palju ja kuidas on see nende plaanides sees. Ja siis teine ots ka aasta muidugi kõik see riigireform ja kuidas kõik ümber teha. Võite siis valida, kumb on olulisemaks. Ning parteide esinemist vaadates tekkis mul üks küsimus, aga ma ei hakka seda parteidelt küsima. Anti lubadusi laste toetustest kuni kaitseni, aga mida ma kusagil kordagi ei kuulnud, on kus see raha tuleb. Ma soovitan ka sellele mõelda, enda küsimusi küsida. Aga nüüd oleks plaan selline, et kes iganes teist küsib, kui see ei ole just väga isiklikult või konkreetselt parteide mõeldud, siis ma arvan, et tegemist on sellise lahtise lauaga, kommenteerida võivad kõik, aga iga kord läheb üles käima 1.30, et siis hoiame selle jälle lihtsa, konkreetse ja selge selle debati. Ma loodan, et see ikka mõistetab. Ja kui on, siis on esimene küsija, on päev Marko. Mul on küsimus. Üks punkt on seal. Mis on teie 3 programmilist seisukohta, millest loobute? Teil on 8, tõenäoliselt üksinda kunagi ei
saa valitsema, tuleb teha koalitsioon ja millised need oleks? See ei ole, ma vastaks esimesena. See ei ole selles mõttes väga hea küsimus, et ma arvo kiidan sotse, aga täna kiidan. Nad ütlesid väga ilusasti, et ei saa olla, sa ei saa pürgida mingisugusesse juhtivasse ametisse, kui sa ei ole valmis dialoogiks. Ehk selge on see, et kõik need loosungid, mis täna tulevad valimistel välja, eelkõige mis puudutavad riigikaitset ja seda 2%, seal valitsebki konsensus ja kõik, kes seda lubavad, tegelikult omavahel ei vaidle. Aga kes kõikides ülejäänud küsimustes, kui dialoogi ei tekiks, kes ei ole dialoogi võimeline, see tuleks tegelikult kohe koalitsiooni läbirääkimistest kõrvale jätta. Selle lihtsalt põhjusel, et see ei ole mõistlik jutt. Kui ma hakkan siin rusikaga vastu rindu taguma, sellest ma ei räägi. Räägime kõigest. Mõistlikud inimesed teevadki niimoodi. Aitäh! Ütleme seda, esinemist või väikest sellist valimiskooli minu arvates väga konkreetne ja selles mõttes väga hea kokkuvõtte asjast. Ma loodan, et keegi teide esindajatest ei ole ka teist meetriks. Ja sellega ma läheksin nüüd küsimuste juurde, ma näen vasakult kaugelt esimest kätte ja siis kohe. Kas tahate mikrofoniga räägida? Ma teen kõva hääl. Mul on Kalli mitmel pool on siin öeldud lapsetoetus. Mul on üks selline küsimus, et eriti just kolmanda lapse puhul saab lapsetoetus ütleme 300 eurot. Esimese teise lapse toetus ka see teeb juba peaaegu 400 eurot kuus, mis on umbes sama palju kui alampalk. Aga kuidas me suudame tagada seda, et see raha, mis on mõeldud lapsele, läheb ikkagi lapsele? Ja kas ei oleks mõistlikum neid toetusi lastele anda läbi selle, et nad tasuta koolilõuna, et oleksid huviringid ja kas või tasuta õppimisvahendid, et need oleksid palju olulisemad asjad. Ja see, et me toetame otse, mis võib-olla ei motiveeri tööl käima ja me ei ole ka kindlad, et lapse vajadused sellega rahuldatud on, et kuidas me seda nagu... Väga hea küsimus. Kõik parteid võivad sõna saada, alustame Reformierakonnast ja nüüd on 20 minutit. Et selle küsimus on selline vastus, et vaadake, kui me tahame anda kõikide lastele mingisugused laiapõhjalised toetused, siis see on universaaltoetus, see on üks asi. Kui meie eesmärgiks on mingil moodi mõjuda Eesti demograafiale, et me sünniks rohkem lapsi ja me alustame nii-öelda kolmandast lapsest, siis see on demograafiline meede. Seepärast ongi õige seda tegelikult anda hoopis lapse vanemale, et teda soodustas, sest tegelikult tänasel hetkel, mis on, Eesti inimesed soovivad saada rohkem lapsi, aga paraku, kus see kolmanda lapse juures tekib meil selle mingi majanduslik tõrge, et noh, kas ikka on päris mõistlik. Pluss ka see asi, et meil on väga pikka aega on selline sisemine hoiak, et suur pere võib-olla ikka et ei ole päris mõistlik ja ei hästi hakkama. Me peame seda muutma, me loodame, et selle 300 euro lapse toetusega me suudame suhtumist muuta ja meie pered muutuvad suuremaks ja meie demograafia olukord paraneb. Aitäh. Kus raha on? Ma ei olnud päris kindel, et ma aru saan, aga... Okei, kui küsimus on rahas, siis hinnanguline maht sellele kolmanda lapse toetusele alates kolmanda lapsest 300 eurot on suurusjärgus 70 miljonit eurot. Tänasel hetkel, kui me vaatame näiteks käibemaksupettuste maksuauku, siis selle suurus on 300 miljonit. Juba täna 2 esimese kuuga Maksuamet ütleb, et on juba leidnud lahenduse 21 miljonile eurole. Tegelikult see on võimalik teha paremate maksulaekumistega, mis täna on töös, mis on täiesti reaalne. Järgmine soovija on siis Isamaa kiire. 2 väikese lapse emana ja pereeelarvet hoolikalt planeeriva inimesena ma võin öelda, et meie perre see 300 eurot on meie pereeelarve kindlasti väga suur raha, aga see ei pane meid seda otsust tegema, et pigem on üks minu programmilistest seisukohtadest, miks me Riigikokku pürin just ka perepoliitikaga pigem sedapidi, et see oleks vajaduspõhine. Me näeme, et Eestis elab väga palju lapsi vaesuses, et pigem tuleks suunata ressursse sinna ja millest mina võib-olla pigem tunnen puudust on töö ja pereelu ühitamise võimalused, et olen olnud küll vanemhüvitise tänulik tarbija, aga sellegi poolest leian, et töötavate ja tegusate emade ja isade jaoks tuleb seda süsteemi muuta paindlikumaks ja tolerantsemaks. Kas te leiate lisaressursse? Kas teil on ka lisaressursse selle jaoks ja kui siis kui palju tegust?
Lisaressurss tulebki selle sama süsteemi arvelt, et muuta ta lihtsalt paindlikumaks, tuua lage allapoole, teha periood pikemaks ja soosida ka isade koju jäämist veelgi rohkem. Suur tänu. Üks väike repliik, et ma olen selle mõttearendusega nõus, et siit tuleb edasi minna, et ka mitte isade ja emad, vanaemad ja vanaisad. Sest et tööturg peab olema paindlikum. Osalise tööajaga võiksid kaasa käia nii isad emad kui ka vanaemad vanaisad ja miks mitte ka vanaisad vanavanaemad. Et see oleks siis nagu tegelikult siuke perekonna suur töövõtt ja see nagu lisaressursse peaks nõudma. Nii, suur tänu, see on see, mida kutsutakse lateraalseks mõtlemiseks. Täiendaksin ka seda, et olles töötanud ka ise kohalikus omavalitsuses tean, et nagu see küsimus üles tõstatati, et see on kohati ka probleemiks. Et nii mõneski kohas oleks seda võib-olla mõistlikum, selle raha saaks laps, aga ma leian, et kui me jagame kõigile sõnumi välja, et kuidas saavad lapse toetusi ja kui on jutt sellest, et ta nii suur on, kas ta peab olema, ma leian, et me praegu käsitleme valest otsas seda asja. Tegelikult me peame tagama seda, et meie majandus läheb nii palju juba paremaks, et me saame jagu sellest, mis öeldakse, niinimetatud totaalsest vaesusest, tegelikult neid peresid ja inimesi, kes saavad ainult seda miinimumpalka väga palju. Meie majandus tuleb üles ehitada edaspidi selliselt, et nii nagu Keskerakond välja pakkunud on, et majandus oleks suuteline maksma ka 1000 eurost miinimumpalka, aga see ei tule niisama, et seda kuskilt võtame ja kuskilt teeme, vaid see tuleb majandusse nii palju panustada ja tänu sellele siis need toetusi on võimalik maksta ja me tagame selle, et meie rahvas jääks Eestisse alles. Nii, kui see oli teistpidi, et lastetoetust ei olnud, aga selleks on sotsiaalne. Mis puudutab nüüd seda praegust lastetoetust, siis mina leian, et selles mõttes on see universaalne süsteem nagu väga õige, kuna see on ikkagi mõeldud lapse jaoks, kõik lapsed peavad olema võrdsed ja kõik lapsed võiksid seda toetust saada võrdsetel alustel. Ja muidugi, et siin võib tekkida see küsimus, et kas see raha läheb lapsele ja võimalusel loomulikult kas kohaliku omavalitsuse tasandil või kui on võimalik seda kuidagi kontrollida või seda juhtida, et siis loomulikult võiks seda teha, aga iseenesest see universaalsus on minu meelest siinkohal nagu põhjendatud. Lisaks on sotsiaaldemokraatidel ka 25-eurose ringirahatoetus ette nähtud, mis siis tõesti soodustakski samamoodi nendel lastel huvide tegevusega tegeleda. Ja kui enne oli siin jutt, et võib-olla koolilõuna osas, et koolilõunad ju enamalt jaolt on nüüd toetatud või väga paljudes kohtades siiski tasuta kuni gümnaasiumi lõpuni. Mis puudutab õppevahendeid, siis see on olnud ka mitmes kohas teemaks, et see võib-olla on ka üks teema, mille peal võiks peatuda või mõelda, et kuidas need töövihikud või õpikud saaksid olla lastele tasuta või kuidas neid siis ka praktiliselt kasutatakse. Ma korraks lisan veel, kuna siin on mõned sekundid aega, et sotsiaaldemokraadid on ka ette näinud tegelikult selle, et me soovime viia vanemahüvitise süsteemi paindlikuks. See tähendab, et mõlemal siis vanemal oleks seda võimalik kasutada ja kuni lapse 8-aastaseks saamiseni, et siis ka üleminek ühelt vanemalt teisele oleks kergem ja samas see periood oleks, et see hüvitatakse ikkagi sama pikalt 1,5 aastat, aga see oleks võimalik ära jagada pikema perioodi jooksul vastavalt sellele, mis siis nendel vanematel vajalik on või sellel perel vajalik on. Nii, see oli väga konkreetne, me oleme 5 teid praegu rääkinud. Väiksene marginaal tuleb. Meie laps on ikkagi 35 000 absoluutses vaesuses olevat last, kes on vaja välja tuua. Ja ka siin viimastel aastatel me näeme, et suhteline vaesus Eestis on kasvanud, ehk siis vaesed inimesi on juurde tulnud võrreldes eelmiste aastatega. Ja laste toetuse seisukohalt me leiame, et meile meeldib nagu Soomes, et sellest hetkest, kui laps läheb koduuksest välja kooli, kõik kulud on riigi kanda, alates seal koolitoidust, õpikutest ja muudest kuni transpordini ka, et kuidas laps saab kooli ja kuidas saab tagasi. Ja kui see oleks täidetud, oleks juba väga. Ma näen, et EKRE oli mul jah enne komisjoni. Et tegelikult me ei peaks vist eeldama seda riigis oma liigimeeste peal, et kõik on kuidagi pahad või nihverdised ja sellepärast me peame mingit
sunnimehhanisme rakendama. Loomulikult on eriolukordi ja siis need tuleb ka erisustega lahendada, aga eeldama peaks ikkagi, et kodanik ja me ligimene on aus, hea ja oma lapsi kasvatav, et seepärast ei peaks võib-olla otseselt küsimusele vastates ei peaks seda mehhanismi ümber mõtlema. Aga nagu ka härra Kokser ütles, et võib-olla siiski Eesti elu areneb edasi ja mingil hetkel võib-olla ei olegi niivõrd toetusi tarvis, kuivõrd igasugustele muudele lastega seotud tegevustele riigipoolset nii-öelda finantseerimist, siis ma ütleks, et mis on Eesti perel, mitte ainult noored pered, kus lapsed sünnivad, vaid Eesti perel üldse, et suuremad kuluartiklid on ennekõike ikkagi kodu ja toit ja nagu siin hea kolleeg Enn juba enne ütles, et EKRE üks põhilisi eesmärke on kodulaenult 25%-lise, iga lapse pealt 25%-lise tagastuse saamine, mis võtab ju tohutult perebüdžetile eest nii-öelda kulu vähemaks ja ma arvan, et see on väga, väga hea toetus kõikidele peredele ilma lastetoetust rakendama. Nii, suur tänu. Meil on nüüd 8 erakonda rääkinud. See pole päris see. Me lisaks midagi juurde, jah? Okei, need ei ole rääkinud. Me oleme riik. Kuna me 1 minuti enne võitsime kokku, siis lubage ma alustan rahast ja siis jõuan, kust raha tuleb, ja siis jõuan selle kooli või siis laste juurde. Ma räägin hästi aeglaselt. 1 kuu tagasi võttis Euroopa Keskpank vastu otsuse imiteerida raha juurde, türkida paberit juurde 360 miljardit. See tähendab seda, kusagil 2 aastat, circa 2 aastat, trükitakse 60 miljardit eurot. Vastavalt sellele andis Euroopa Keskpank korraldused kohalikele pankadele, antud ka meie pangale, meie riigile, osta kokku võlakirju ehk katta seda niinimetatud tühja pappi ehk raha nüüd kindlalt laenu. Meie Eesti riigil ei ole seda laenu ehk võlakirju kusagilt osta, või seda pole. Ja nüüd me mäletame seda, kuidas meil riik andis raha Kreekasse, rahandusminister ütles, et see on väga hea business, sealt saame dividendid raha tagasi, ma väidan, et selle raha on juba riik visanud ära 200 miljonit edasi koos Reformierakonna eestvedamisega. Järgmine käik oli meie riigiettevõtte nimega Eesti Energia, mattis Ameerikasse 100 miljonit ja Jordaaniasse veel 100 miljonit. Ei saa enam uskuda neid juhte, kes võtab nüüd raha ja nad on sunnitud ostma selle eest võlakirju näiteks Portugalist, Hispaaniast ja kurat teab veel kus. Meie kindel ettepanek on see, et see raha, mis nüüd tekib 3,2 miljardit meie riigi sees, tuleb jaotada siin ja see laen tuleb tarbida kohalikus territooriumis, mis on piiritanud Eesti piiriga. Siit tekib see raha, mis saaks panna lastele, pensionäridele ja igal pool. Ja nüüd ma palusin 1 minut, ainult 1 minutit. Siin on, sorry, igal on 2 minutit. Vabandust, aga nii on. Nii, sellega paneme lõpuks lõplikult katnud kõik 8 erakonda ja ka lapsepoliitika teema vähemalt hetkeks. Kui see teema osutub teile väga südamelähedaseks, ma näen, et küsimusi on veel, siis tuleme tagasi, aga praegu ma annaksin võimaluse järgmisele küsijale, ma loodan, et tuleb järgmine teemade ring, siis väga meeldib, minu nimi on Velsberg. Ma olen Paldiski Viljaart, pärit ja mind huvitab kõige rohkem see, praegu me muutsime rohelist teema. Ja mis seisneb, kui ma eraomandale ja teen toimeta ja tülitakse näkku, sest praegu Oloraudsi piirkond on kinnisaba lahti. Kõik, ma ei tea mitte midagi hea. Mis on teie konkreetne küsimus? Küsimus on selles, et eraomandil oleks õigus oma metsas kord mai luua, aga mitte nii. Kinnisaba lahti. Kes see korda? Nii, suur tänu. On erakondi, kes sooviksid vastata erametsamani? See ei ole enam. Ma võin 2 sõnaga kommenteerin.
liiga aeglaselt, ütleme nii, et inimesed ootavad, otsustav peab olema mees, õpi ära. Erametsaomanikke on Eestis täna 97 000 ja neil on päris palju tõsiseid probleeme, kaasa arvatud mul endal on probleem, kus minu isatalus lehvitab tiibu mingi metsis ja ma ei tohi seal isegi teatud ajal aastas käia. Ehk tegelikult on vaja naasta, või ütleme niimoodi, on vaja riigil leida võimalus täiendavaks ressursiks, kas läbi selle ära kägu pakutud võlakirja emissiooni või mille iganes. Maadevahetus tuleb uuesti käima panna. Maadevahetuse mehhanism on täna kokku lepitud, mõlemad pooled teevad tehingud õiglaste hindadega. Ja tõepoolest, ma võin teile Kaitseväe ohvitserina kinnitada, et Eestis ei ole täna võimalik isegi suurtükki maha panna, sest kui sa kõik looduskaitseliste piirangute kihid kaardi peale laod, siis kahuri kohta Eestis ei ole. Ehk see ebaõiglus, mis paljude inimeste hinges kripendab ja tegelikult see mehhanism on olemas, ehk see protsess kogu aeg käib, aga seal on lihtsalt ressurssi liiga vähe. Ja mina leian, et RMK on piisavalt võimas ettevõte, kes täna, nagu öeldakse, saaks majandada selle probleemiga ka väga selgelt, sest ta teab metsast kõike ja see ebaõiglus oleks vaja läbi rahalise maadevahetuse uuesti käima panna. Nii lihtne see ongi. Ja ebaõiglus tuleb selles mõttes likvideerida. See on tõsi. Väga hea. Et me muudaks asja natuke lihtsamaks, et ei oleks väärtuste probleem, oleks raha probleem, et kui on naturaalad, naturaalad ja seal on teatud looduskaitselised piirangud peal, siis peab omanikele leidma täiendavad kompensatsioonid rahas. Tunne keegi veel erakondadest puutumust sellest teemast ei tunne. Oleme katnud teise teema ette. Ja kui ma ei eksi, siis kolmas küsimus tuleb nüüd sealt. Minu küsimus puudutab riigireformi valdkonda. Ma väidan, mu nimi on Aivar Vaiter. Kandidaat muide 616 hetke veel. Ja see puudutab riigireformi valdkonda ja eriti erakondade rahastamist. Ma esitan väite, et täna on Eestis erakondade rahastamine kujunud ebaproportsionaalselt suureks ja ütleme parlamendi erakondi ebaproportsionaalselt soosivaks. Et sellel kujul minu jaoks on see lausa nagu mingi omalaadne nõukogude aeg vigand, kus partei ja riigi raha peavad sassi. Me palju panevad inimesed mäletavad ehk seda aeg. Minu meelest tuleks seda asja muuta, see on muutunud demokraatlikul arengule valitsemisel piduriks ja ma küsin, et kas te olete nõus selle väitega ja teine küsimus, kuidas muuta olukorda, et demokraatiat, osalusprotsessi muuta elavamaks, et kodanike ühitusi tuua riigi otsusprotsessidel läheb. Proovime sellest teha üle küsimuse igal partei, ma kujutan ette, huvi on suur, 2 minutit, ma ei alustaks praegu teist, ma alustaksin Vabaerakonnast, siis läheme edasi, kellel on suur. Koitla küsis ja vastas ise ära, eks ole, et väga hästi tehtud. Selge see, meie üks põhilisi punkte on see, et tänane parteisüsteem on haige. Üks selle haiguse põhjus on see, et ta on ka riigieelarvest toetatud, kusjuures siit võib veel edasi minna, et see, kui te tänaval või teles reklaame näete, siis see on põhimõtteliselt teie maksumaksja raha eest tehtud, sina tead, aga ma räägin edasi. Ja sellised nagu näiteks Vabaerakond, kellel sellist riigieelarvelist raha ei ole, on pannud demokraatia mõttes ebavõrdsesse seisundisse. Nii, ma oleks veel radikaalsem, ma ütleks, et erakondi ei võiks toetada, see täna kehtib, ei võiks toetada ka ettevõtted, vaid nad peaks pigem elama oma liikmemaksudest ja siis annetustest. Täna. Nii, kuna ma ei ole hetkel veel Isamaa Republika Liidu esimees, siis ma piltlikult öeldes pigem esindan siin oma isiklikku seisukohta, mida ma proovin ka jõuga poliitikasse sisse viia. Tõepoolest, riigieelarveline rahastus sellises mahus poliitiliste erakondade puhul ei ole mõistlik. Sellega tuleb nõustuda.
Aga mina taastaksin selle meie enda partei poolt mõned ligi 10 aastat tagasi ära lõpetatud õiguse toetada maailmavaadet. Mina taastaksin selle olukorra, kõik eraisikud maksavad, parteiliikmed maksavad liikmemaksu, aga minul ettevõtjana on soov toetada Reformierakonda, siis mina teen seda täiesti legaalselt oma ettevõttest kandes talle raha üle ja siis on muuseas näha, kes kellega käib. Aga täna tõepoolest on olukord selles osas ebanormaalne, et me kõik ju teame, et kui mõnes mõttes Eesti-sisesed oligarhid iga kvartal teatud erakondadele mingit raha üle kannavad, siis me saame ju aru, et seda saavad teha need, kes on läbi tulumaksu tasumise endale dividende makstes selle võimalikuks teinud. Aga mina olen väikeettevõtja näiteks, osaühing Peeter ja Pojad ja mulle meeldib Reformierakond ja ma tahan talle 1000 eurot üle kanda oma ettevõtte arvelt ja mul on õigus seda teha. Ja sellega me natukene võtame ka selle, ütleme, praalimise maha, et eks siis ole näha, kelle maailmavaadet tahetakse toetada ja kelle oma ei taheta toetada. Ega väikeparteidel ei pruugi sellest nagu sugugi paremaks minna, sest nad on ka reeglina üles ehitatud ikka isiklikule solvumisele. Et seda ei tahaks nagu väga rahaga toetada. Mul on hea meel vastata Riisalole, et ta on suhteliselt noor, mis sa nüüd oled, Isamaa liitlane, jah? Suhteliselt noor, eks ole? Ma võin sulle aasta arvu öelda, 2004 tuli Isamaa liit võimule ja kestetas tänase süsteemi. Ei, no vabalt, kas üks ja sama ei ole? On õige, et käigu seda, et see oli meie viga. See oli meie viga. Nüüd läheme edasi. Ma väidan täna seda, et mida vähem on erakondadel raha, seda vähem risustatakse tänavaid, ajalehti ja neid muid telekanaleid. Nüüd meie erakond saab ise oma toetamisega hakkama, me ei ole kelleltki raha küsinud ega kelleltki raha ei küsi ja toimetame lõpuni, ükstapuha kui kaugel me ka Riigikogus jõuame, kuid kui ei jõua seekord, jõuame järgmine kord ja toetan seda. Eraisikud saavad toetada kaasarvatud erakonnad sisesed liikmemaksud ja annetused. Me oleme täna saanud hakkama erakonnad siseste maksude ja annetustega. Soovin kõigile jõudu, ka vasakpoolsele kindlasti. Aitäh! Üks tähelepanek, et hakkate nabriga vaidlema, siis vaidlete omast näost. Meil on olemas need EKRE järgmised näitab. Jah. See on tegelikult osa sellest laiemast demokratiseerimise teemast, et tõesti meil valitseb täna stagnatsioon ja kartellipoliitika ja kõik see süsteem ongi sisse viidud selleks, et võimul Toompeal olevate erakondade positsiooni killustada, selleks on need valimisseadused, selleks jagavad nad 5,4 miljonit eurot omavahel iga aasta. Siin öeldi, et väikeerakonnad on solvunud, EKRE ei ole tegelikult üldse väike erakond. EKRE on suurem kui sotsiaaldemokraadid, meil on enam palju rohkem liikmeid. Nii et, aga samas me ei saa riigilt midagi, me peame tegema kõik enda taskust. Ja tegelikult see ongi õige. Kui keegi esindab ja pooldab mingit maailmavaadet, siis peab ta olema valmis selle nimel ka panustama. Ja ma ei pea õigeks seda, et kõik maksumaksjad peavad siis toetama vägisi neid erakondi, keda nad tegelikult võib-olla iialgi ei hääleta. Võiks anda inimestele võimaluse valida, et kui nende maksutulust midagi peab minema erakondade toetamiseks, siis esiteks see peab minema võrdselt kõikidele, aga et inimene saaks ise valida, et minu see maksusent läheb konservatiivsele rahvaerakonnale või läheb hoopis tükis vabaerakonnale, mitte nii, et vägisi võimul olijad võtavad selle enda erakondadele. Aga kindlasti tuleb seda erakondadele eraldatavat raha oluliselt vähendada, riigieelarvest antavat raha. Ma juhin ka tähelepanu, kuna meie aeg ei kesta, ma juhin tähelepanu, et isand Riisalu on seda situatsiooni kasutanud ära tervelt 2 erakonna puhul Riigikogus istudes ja valimisdebattidel võib muidugi lubada igasugust asja, aga siis kui Toompeal oleks, siis unustatakse lubadused ära ja võetakse eraesimene olnud ka mõlema erakonna. Aga nüüd räägis ära Riisalu juba teisest ajast. Keskerakond saab sama küsimus. Ühesõnaga nii ja naa. Ühesõnaga praegu on ta nii kokku lepitud, et
erakondasid toetatakse. Aga Keskerakonna seisukohal, et kui sellised küsimused tulevad, ühesõnaga kui inimesed tahavad seda asja muuta, et neil tuleks see võimalus, et inimesed saaksid ka mitte ainult eelnõusid sisse anda, mis tuleks Riigikogus arutamisele, vaid ka need eelnõud, mis on juba olemas, et nendele vastu hääletada. Selleks tuleb korjata rahvahääletusel teatud hulk hääli ja siis tuleb see siis Toompeale viia laua peale ja seda tuleb hakata arutama. Mina leian, et see on demokraatlikum ja praegu leiame, et seda tuleb muuta, et rahvaalgatuse tasandil oleks seda võimalik teha. On teil programmis ka see sees? Jah. Siis on hea. Suur tänu. Suheldud, jah. Hea meel kuulata, kuidas otsedemokraatia mõte levib, mis oli kunagi alguses siis roheliste poolt.